êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blô Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si krah mlam mmăt anei, msĕ snăn drei ƀuh mmăt leh. Năng ai hlăm brô 8, 9 mông yơh, snăn si ngă ti krah ƀuôn msĕ si ƀuôn Čuê, xã Băng Drênh, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk. Hlei pô anăn jing Y-An H'Druê. Y-An H'Druê anei jing ti anôk gơ̆ nao, ti anôk gơ̆ dôk jing pôlis Yuăn klin, tỉnh Đắk Lắk, amâodah thành phố, tiŏ kguê, tiŏ mčhua, tiŏ mčhuê, tiŏ ngă, tiŏ hŏng êdeh, hŏng đa, drei ƀuh snăn, ênguôt snăk găp djuê êpul ah. Snăn jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh kơ klei anăn bŏ hŏng klei huĭ hyưt, kyua ya ngă drei ƀuh leh klei truh msĕ si kơ adei Y-Thuen Hmŏk. Ti anôk snăn amĭ ƀă kơ gơ̆ ti xã Băng Drênh, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk, ti ƀuôn Čuê. Snăn gơ̆ dôk mô̆ ti ƀuôn Mliêng, Mliêng, msĕ si ti Lắk tih. Snăn knhal tuč si ngă, digơ̆ wĭt dơ̆ng mơ̆ng msĕ si ƀuôn digơ̆ hiu čhưn anăn, wĭt pơ ƀuôn digơ̆ 10 mông mlam, snăn ñu ngă ƀai, ñu peh hŏng êdeh, ñu kčuah tơpŭng kŏ leh anăn gơ̆ lĕ, leh gơ̆ lĕ anăn knhal tuč, snăn ñu čiăng lŏ čăm dơ̆ng, ƀiădah knhal tuč jing ñu amâo lŏ jhŏng čăm ôh, kyua ya ngă jing êdeh prŏng, mâo êdeh prŏng găn tinăn. Snăn knhal tuč jing ñu hlŏng đuĕ, lĕ jiêp tinăn. Snăn gơ̆ nao ba sang êa drao, đih sang êa drao knhal tuč truh kơ msĕ si hruê 9 mlan 1 gơ̆ luč găp djuê êpul ah. Snăn ênguôt snăk kơ jih jang klei anăn, bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei ñu pia amâo thâo lŏ wĭt mjing ôh kơ klei hdĭp anak Dega čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê, Yuăn dôk bi răm, Yuăn dôk bi rai, Yuăn dôk ngă ƀai, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn si ngă kơ adei Y-An H'Druê ti ƀuôn Čuê, xã Băng Drênh, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk, ñu tiŏ, ñu čiăng ngă jhat ƀai. Ñu čiăng kčuah êdeh, amâodah ñu peh hŏng êdeh, ñu čiăng bi lĕ drăm arăng, găp djuê êpul msĕ snăn. Snăn drei ƀuh bŏ hŏng klei huĭ hyưt. Amâo djŏ hjăn Y-An H'Druê ôh. Snăn drei ƀuh msĕ si ti ƀuôn Čư̆ Mblim, anăn jing Y-El Mangul, gơ̆ nao dơr msĕ si găp djuê êpul djiê ti ƀuôn Kŏ Mniâo. Snăn truh ti êa hô mă hĕ gơ̆, leh hlŏng mă wăt êdeh gơ̆. Snăn jing jih jang klei anăn bŏ klei huĭ hyưt. Ñu amâo brei hiu, ñu amâo brei êbat, ñu amâo brei nao anôk anei anôk anăn ôh. Msĕ snăn. Snăn klei knŭk kna Yuăn klin dôk kăm khă ngă jhat ƀai kơ anak Dega čư̆ čhiăng drei đăo Aê Diê. Anăn jing ƀuôn Čư̆ Mblim, Y-El gơ̆ Mangul. Leh anăn ti ƀuôn Čuôr Knia, Y-Krêč Ƀuôn Yă ăt msĕ mơh. Si ngă gơ̆ nao ƀơ̆ng lŏ, tiŏ ƀơ̆ng lŏ, nao ƀơ̆ng kphê, tiŏ ƀơ̆ng kphê. Ti anôk gơ̆ nao, ti anôk kiă yơh, ênguôt snăk. Amâo mâo klei êngiê, amâo mâo klei ênuk ênang, amâo mâo klei jăk mơak ôh. Đơ Yuăn rŭng ba drei. Leh ti ƀuôn Puăn leh pô, anăn jing Y-Nguyen Ayun, ama David ăt msĕ mơh. Jih jang anak Dega čư̆ čhiăng drei ti ƀuôn Puăn, ama David amâo mâo klei êngiê ôh. Ti Gia Lai msĕ, ti Phú Yên msĕ, ti Dak Lak msĕ. Snăn jih jang klei anăn si ñu srăng jing. Lăn ala drei jih ñu plah mmiă, anak Dega čư̆ čhiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê amâo mâo klei êngiê ôh. Snăn drei dôk dlăng, drei dôk hnĭng snăk, ênguôt snăk. Êgao dih anei ai čô ñu ngă msĕ si dŏ adei Y-Thuen Hmŏk si ngă, gơ̆ djiê. Ñu ngă ƀai, gơ̆ dôk đĭ êdeh pral lĕ djiê yơh. Găp djuê êpul ah, čah kŏ ku yơh. Nao đih sang êa drao gơ̆ djiê. Snăn ênguôt snăk. Snăn dơr hruê 9 mlan 1, thŭn 2023 mrâo anei. Snăn jih jang klei drei hdĭp, jih jang klei drei, ñu pia đăo kơ Aê Diê kkuh mpŭ. Yuăn dôk bi răm, Yuăn dôk bi rai, Yuăn dôk ngă ƀai. Snăn kơ klei anăn si ngă, snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei dôk hưn mdah hŏng ala čar rŏng lăn kbŭt čar hgŭm, čiăng kơ arăng thâo kơ jih jang klei ngă ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, găp djuê êpul. Yua ya ngă, ñu tuôm lač leh êngiê, amâo tuôm ngă jhat ƀai. Ƀu tuôm găm ghă ƀiădah drei ƀuh msĕ si ti krah wah klei truh kơ Y-Thuen Hmŏk leh anăn msĕ si ti krah wah mlam anei jing ti sang Y-An Hriê si ngă. Snăn mâo pôlis dua boh êdeh, ƀiă dih pă čô diñu, snăn sa boh êdeh anăn jing dua čô. Snăn ƀuh jih wăt biển số êdeh, ƀuh wăt diñu. Ya ngă ñu tiŏ kơ guai, ñu tiŏ ngă jhat, ñu tiŏ digơ̆, tiŏ gơ̆. Ñu čiăng tiŏ mnuih hŏng êdeh čiăng drăm, čiăng lĕ, čiăng djiê mung mang ñu čiăng msĕ snăn. Dŏ klei jhat, klei ƀai diñu dŏ ênguôt snăk. Snăn si ngă jing jih jang klei anăn. Snăn diih kâo drei tuôm thâo leh. Snăn lŏ dơ̆ng ti anăp anei, arăng srăng lŏ bi kƀĭn dơ̆ng sa blư̆. Yua ya ngă jing kơ klei êngiê klei đăo anak Đêga čư̆ čhiăng amâo mâo ôh drei ƀuh msĕ si hruê anei. Ênguôt snăk. Si drei ƀuh, krư̆ leh digơ̆, msĕ si Y-An Hriê gơ̆, krư̆ ti Nam Hà leh. Kyua klei êngiê klei đăo. Y-Krêč Ƀuôn Yă msĕ mơh krư̆ leh mơh gơ̆. 8 thŭn, 9 thŭn ti Nam Hà mơh. Snăn gơ̆ wĭt gơ̆ lŏ kkuh mpŭ Aê Diê amâo brei ôh. Lŏ dơ̆ng bi rŭng dơ̆ng, lŏ dơ̆ng ngă dơ̆ng mơh. Snăn ênguôt snăk. Knŭk kna klin drei amâo thâo hdĭp ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă, ti anôk ñu nao. Snăn kơ grăp mnĭt mmông, kơ grăp yang hruê ƀlĕ Yuăn dôk ngă jhat ƀai. Snăn phung drei ăt čih hưn mdah báo cáo brei kơ kbŭt čar gŭm thâo dŏ anăn. Yua ya ngă ñu dôk bi răm, ñu dôk bi rai, ñu dôk ngă jhat ƀai. Si klei truh, si klei găn, jing čiăng kơ arăng thâo. Arăng thâo kơh, arăng srăng iêu êmuh ñu ti anăp anei, leh arăng srăng lŏ lač kơ ñu. Msĕ snăn. Snăn, drei ƀuh leh pô, snăn, msĕ si kâo tuôm ƀuh lu blư̆, pia lu blư̆. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei, msĕ si dôk ti ala čar Amêrik, lŏ nao kƀĭn dơ̆ng ti anăp anei, hlei pô, anăn jing wa Rahlan Ngôl. Rahlan Ngôl, nao hưn mdah, hŏng ala čar rŏng lăn, kơ klei hdĭp anak Đêga čư̆ čhiăng. Dap Kngư, Dak Lak, Gia Lai, Phú Yên, Lâm Đồng, Đắk Nông. Snăn čiăng kơ arăng thâo jih jang klei Yuăn dôk ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ drei ơ găp ni pul. Msĕ snăn. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh, lăn ala êa djuh drei jih Yuăn klin plah mă leh. Snăn drei knŏng kkuh mpŭ kơ Aê Diê hruê anei Yuăn kăn brei drei, ênguôt snăk. Yuăn dôk bi răm, Yuăn dôk bi rai, Yuăn dôk ngă jhat ƀai. Tiŏ bi mdjiê drei, tiŏ msĕ si mnuih hŏng êdeh, drăm hŏng êdeh, leh anăn djiê luč ai mang, msĕ si hăt sa čiă, amâo thâo wĭt phŭn ôh, msĕ snăn ñu čiăng. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă. Diih kâo, drei ƀuh leh. Knŭk kna klin anei, si ngă. Ñu amâo mâo dôk msĕ snei ôh. Ñu srăng răm, ñu srăng rai. Kyua kơ klei ñu ngă jhat ƀai kơ drei. Msĕ snăn. Yua ya ngă arăng lač leh kơ ñu. Brei ñu sa boh čar, msĕ si ktuê dlăng kơ klei jhat ƀai ñu ngă. Si ñu ngă, ñu ngă kơ drei. Ih ƀuh yơh, ngă kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Msĕ si kâo lač mrâo anei. Lăn ala êa djuh drei, jih Yuăn plah mă leh. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh. Hlei pô tui duah kơ klei kpă ênô mục sư drei, phung đăo drei, jih bŏ ƀơ sang war, Nam Hà dih, Hà Nam dih, băm kơ Phú Yên dih dah. Amâo ƀiă ôh krư̆, 10 thŭn, 14 thŭn, đa đa 18 thŭn sa Y-Nguyen Knul, ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Knŭk kna Yuăn klin dôk bi răm, knŭk kna Yuăn klin dôk bi rai. Knŭk kna Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn, ti anăp anei, hruê msĕ si 1 mlan 2, thŭn 2023 anei, lŏ dơ̆ng, lŏ nao dơ̆ng. Kyua ya ngă, amâo mâo klei êngiê klei đăo ôh anak Đêga čư̆ čhiăng. Jih jang klei anăn jing msĕ si klei huĭ hyưt, klei hnĭng ênguôt, klei čŏk hia, klei djiê drei ƀuh. Si ngă drei ƀuh, drei ƀuh msĕ si adei Y-Thuen Hmŏk truh kơ klei djiê Yuăn ngă. Ñu kpeh, ñu drăm leh anăn gơ̆ lĕ. Leh lĕ ñu čiăng lŏ nao čăm dơ̆ng, yua mâo gơ̆ ur hĕ. Leh anăn mâo msĕ si êdeh prŏng găt ñu đuĕ hĕ. Snăn drei ƀuh knhal tuč klei Yuăn ngă jhat ƀai, ênguôt snăk. Ƀiădah knhal tuč lĕ jep, bi jep anăn, anăn yơh bằng chứng cơ sở pháp lý. Tơdah knŭk kna Yuăn klin ñu duah mâo. Ƀiădah ñu amâo duah ôh, ñu bao che leh. Dăng diñu leh. Ñu amâo mâo lŏ duah ôh. Ñu čiăng dlưh, čiăng bi rai anak Đêga drei. Msĕ si Y-Yang anei, ñu thâo khăp kơ ƀuôn sang, ñu thâo khăp kơ yang ƀuôn, ñu khăp kơ klei đăo. Snăn Yuăn ñu lač roh ñu, ñu bi mdjiê yơh, ñu duah mnêč yơh, ñu ngă jhat ƀai, ênguôt snăk kơ mĭt pul. Snăn drei ƀuh hlei pô, Snăn msĕ klei kâo nui, ti ƀuôn Puăn dih hlei pô, anăn jing Y-Nguyen Ayun, Ama David Yuăn ngă jhat ƀai. Ti anôk gơ̆ nao amâo brei nao gang gak, ti ƀuôn Puăn anăn, bi msĕ si ti Dak Lak hlei pô anăn jing Y-Krêč Ƀuôn Yă ti ƀuôn Čư̆ Rnia. Leh anăn hlŏng kơ truh Y-Nguyệt ti ƀuôn Kŏ Mleo. Leh anăn msĕ si ti ƀuôn Čư̆ Mblĭm anăn jing Y-El, Ama Ngul. Leh hlŏng truh kơ Y-An Druê ti ƀuôn Čuê, xã Bang Drênh, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk. Drei ƀuh msĕ snăn. Ñu amâo mâo klei êngiê ôh. Ñu amâo mâo klei jăk mơak ôh. Knŭk kna dôk ngă jhat ƀai, knŭk kna dôk tiŏ mnuih, tiŏ anăn hŏi deh msĕ si mmăt anei, ih dlăng hlăm anăn, ênguôt snăk. Gơ̆ ur, gơ̆ lač kơ ñu. Ñu tui, ñu dlăng, ñu čiăng bi lĕ hlăm klei msĕ si klei răm rai drei. Ñu čiăng mnuih, ñu čiăng lĕ, leh ñu čiăng bi biêng, ênguôt snăk kơ ƀuôn jih jang klei anăn. Yuăn dôk bi mdjiê drei, Yuăn dôk ngă jhat ƀai kơ drei. Ƀiădah dŏ anăn ti anăp anei, snăn arăng lŏ iêu knŭk kna Yuăn klin dơ̆ng. Ti mlan 1, ti mlan 2, hruê 1 mlan 2 thŭn 2023. Lŏ nao dơ̆ng. Yua amâo mâo klei êngiê klei đăo msĕ snăn kơ ƀuôn. Arăng lŏ iêu dơ̆ng. Snăn jih jang klei anăn. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu srăng nao msĕ si klei lu blư̆, pia lu blư̆. Hŏng luật Magnitsky yơh êlâo dih. Arăng srăng tịch thu jih dŏ ñu mâo, yua klei jhat ƀai. Ñu kăm khă drei đăo Aê Diê, ñu ngă jhat ƀai kơ drei, ñu mnuih drei hŏi deh agam ñu pul msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mdrah Niu dih. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư k'ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm kdrŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êngiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êngiê.